Ya, inilah kita unboxing hari ini untuk Mi Max 2 Black. Pertama-tama kita ucapkan bismillah terlebih dahulu. Kita iris-iris. Karena bahaya. Hati-hati tangannya Ini Om belum Adi. lunas. Masih utang saudara-saudara. Iki arep tak lepok nang YouTube, Mbak. Terus ternyata zong. Ya. Ya. Kita perlihatkan. Zoom. Itu kan jadi ID bang. Oh ini bukan jadi ID. Oke, nih. kelihatannya Dia mau seperti di mana asli. dia? Kita lanjutkan lagi. Otaknya nih. Intinya. Kita lihat belakangnya dulu. Hati-hati tangannya Mas Adi. Masih perawan itu. Satu, kita buka. Itu apa isinya Mas Adi? Ya, garansi dari plus. Oh, 4 plus ini. kartu garansi saudara-saudara. Lagi? Apa itu Mas Adi? Enggak tahu apa ini. Buku petunjuk mungkin ya. Wah, itu HP-nya dia, Xiaomi Mi Max Ini yang bikin 2. perawan nih. Nah, itu tusuk gigi. Mana tusuk gigi? Ah, itu tusuk gigi itu. Oke. Bro, bikinnya telu ya. Nah, ini barang Cina, Bro. Angkanya colokannya 3, Bro. Buatan Cina tapi pabriknya di Thailand bro. Batam bro, Batam itu Batam. Oh Hati-hati iya. kalau Thailand bisa jadi dia adalah Bagaimana Bro Adi? Samsung yang dibantu. Lihat. Samsung juga. Kita hidupkan terlebih dahulu. Wah, hidup. Wah, hore. Kurang jadi mito. Wah, ternyata Limbah. Tinggi mito. Ya. Itu mito ya. ini Mi Max apa Mito saudara-saudara? Ternyata Apa Nmax? Nmax. Sudah menyala. 8. Model. Oh ini ya. Oh, ini cap-capan nih. Nah, itu cap-capan saudara-saudara. Ini buat YouTuber jangan pakai bahasa Indonesia yang baik dan benar. Cap-capan. Kelentean. Ya, dipencet-pencet saudara-saudara. Indonesia. Wah, ini kita Ternyata setting awal. HP-nya bagus kan. Ya dia nggak bisa pakai kan? Ternyata tapi des orangnya. Kita over copot ya kan. Wah, rupanya sudah mudah dicopot saudara-saudara. Bos ilaks. Voice ilak. Jakarta. Wah. Banyuwangi kau no ya. Makasih Anda ini. Berpikir keras saudara-saudara. Kenapa itu? Benso internetan. Ya keyboard ya apa lagi? Ya. Gede ya, tak teknik kan. Lebih gede. Gede. Seneng yang gede-gede adiknya. Di setting untuk wifi-nya saudara-saudara. Oke, kita konekkan dengan wifi kantor. Waduh. Apa kan? Apa itu passwordnya? Sambil ngupil. Masa 627 Lewat ya. Mulai dilepasin. Ini mas. Kayaknya dia nggak bisa pakai. Ada yang mau lungsurannya? Aku. Kayaknya dia nggak bisa pakai. Wah, saudara-saudara dijual second ternyata. Ya, sudah cukup, Mas. Oke, terima kasih. Ya. Demikian unboxing dari Mr. Adi Mi Max 2 464. Gimana tidak ada manfaat?